Ko lah balungau ko, parabola ko. Atuik lah, anu umpai ko. Rusak barang ko. Ha, labah ko tumbuah siko ah. Lah, kawan. Alun ko nak saketek li yo. Tingga. Gantuang barang ko. Ya, tadi li. Iyo, barang gantuang, barang balumui lah mah, ha. Kumbang lah mah, pasti rusak lah, anu parabola ko nyo. Ha. Kawan. Bali remote tadi ko? Ado remote tadi doh. Ado remote jalan dah. Ado, ado. Ah, jo HP sa tu, ado aplikasi eh. Bali, bali HP kawan. Wah. Ha lah. Ko sirane ko, rancak ko sinyal lah, lah padek ko. Lah 95 sinyal e yo. 95 ko. Bara sinyal e? 95. 95. Yo. Tu apo siaran pet ko? Tapi sadonyo ko. Ha. Alah kan. Siaran alah dapek nyo, parabola rancak. Tadi parabola kawan lah balumuik kan. Ha, kini lah barasiah lumuik tu, rancak siaran lah padek tu. Tu bara kanai tu? Oh, agi 90 kawan. Nyo soalnyo karajo di kan agak bagek sini kan, manggigik kagek jo abih wakatu dia tu. Terus tu nyo? Satu itu kawan yo. Adi lah, perut nak goyang jo. Ko di kawannyo yo, kado tetangga kawan ko ndak ah. Ko ilang parabola e. Hubungan den yo, cando rusak parabola kawan, wah baliak kan. Hubungan baliak. Kan mampir lagi kan? Eh, tu ko lai mau ilang li terus siaran e. Lah, ciek pantang tu yo. Ah, ciek pantang. Ah, badai tu patuih ciek tu pantang yo. Lah. Lah. Ko deal ko. Deal. Makasih kawan. Assalamualaikum. Salam. Baa siaran ni ko? Kecek banyak tadi, rancak. Itu TV rusak sakali dia. Ayo, upah 100 lah dimintak eh. Rancak 50 eh, nan tadi tu. TV nak ado dapek siaran dia tu. Ha? Mati TV ko dia. Ai, pala paja tu sini ko. Ayo, baa jalan, bajalan ni, bajalan lo sinyal gua. Awak ndak ka manonton ah. Ayo, iya. Acara sinyal gua. Dek a, Bang? Ibu-ibu yo, Bang. Sinyal TV ilang, bajalan, bajalan tu, bajalan lo sinyal eh. Eh, sia Bang belokan? Antah sia namo, jan lupo namo eh. Aku ado kawan ah. Bang. Si Daboy namo eh, Bang. Bukan nomor. Kawan sege main TV ko. Bukan nomor eh. Nomor eh, Bang. Cetak je, Bang. Oh, lah. Cak li, cak, jangan melon TV ko. Oi, sinyo melon apo je pandai tu, Bang. Ni nomor di bajalan lo melon ni. Dah ah. Iko bajalan ni, bajalan ni sinyal teh. Balik tu. Tak apa, dah aku tonton li ko. Lah ilang sinyal sadolah je, tapi terpisah deh. Abang. Lah, deh, buat telepon ni lo. Deh, pasti deh. Cubo telepon si Boy ko ni. Ti masuak kalua. Halo, Boy. Ya, halo. Bisa melon TV, Boy? Oh, ada yang rusak. Di mana tempatnya, Pak? Ah, di Sungai Nibung, ah. Sungai Nibung. Oh, ya, oke, saya meluncur ke sana, Pak. Tunggu ya, Pak, ya. Ah, iyalah, awak tunggu Boy di lua. Ah, ya, Boy. Udah. Ti masuak. Berangkat, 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 berangkat. Jadi kamu yang nelpon saya tadi? Ya. Ya. Oh, langsung kita cek aja lah dari ke dalam ya. Itu TV-nya apa, Pak? Oh, ya, jadi. Saya coba periksa dulu, Pak, ya. Oh, ya. Pak, sabar, mata, mana tahu ada yang sakit kepala TV-nya. Wah, kabel je tangganya, piti masuak ko mah. Ini ya, Pak, ya. Gimana caranya? Kelihatannya parah kerusakannya, Pak. Terus? Parah ini. Oh, sama siapa Bapak memperbaikinya kemarin ni? Sama teman segitu. Si Gito? Iya. Aduh. Parah ya tu kena rusaknya. Parah nih, Pak. Ya, TV juga tu mau rusak tu. Dia juga yang betulan tu. Belum tahu Bapak si Gito tu kayak gimana itu. Kalau tahu sih belum. Baru pandai dia tu, Pak. Tadi udah ada master katanya. Baru pandai dia tu. Udah banyak pelanggan-pelanggan lain yang ngadu sama saya tu. Ya. Kalau Bapak mau perbaiki ini, kalau ditotal dengan uang, ada 200 ribu lebih kayaknya itu, Pak. Mahal juga. Mahal lah, Pak. Alat itu mahal, payah, susah cari alatnya. Sama TV-nya juga betulan nih. Ah, itu di luar TV itu, Pak. Ini baru perbola aja ini. Di sini aja ini. Gimana? Kalau Bapak sanggup, saya kerjakan. Nah, gimana lagi? Untuk apa lagi itu tulisannya ya, lebih Nah, itu. Kalau Bapak udah mengiyakan, Bapak harus bayar setengah dulu. Betul dulu lah, bagaimana bayar setengah? Oh, nggak bisa, Pak. Itu sudah Nanti gampang dibetulin dulu, baru kebijakan dari perusahaan kami itu, Pak. Gimana? Ya, bayar betul dulu. Oh, jadi? Nah, nanti dibayar. Nah, jadi nggak apa-apa lah. Pitih masuak, pitih masuak, pitih masuak. Pitih masuak, pitih masuak, pitih masuak. Dah, elok nyo ko. Rancak siarannyo ko. Pak, Pak, Pak. Ah. Bapak dah lihat kan? Udah. Udah betul? Dah, ni udah betul nih. Apa nih yang tebang-tebang nih? Diam aja sajalah, Bapak. Ah, kita tengok TV-nya sekarang ya, Pak, ya. Ah, ya udah. Ah, udah. Oke. Oke. Gimana tuh, Pak? Udah bagus siarannya kan? Ya, hidup, iya udah nih, siaran. Nah, saya sudah tepati janji saya. Bapak tepati janji Bapak. Ini nggak mati lagi nanti. Saya jamin ini, Pak, saya jamin. Soalnya si Gito yang betul ini hidup juga, pas dia pergi, mati dia. Oh, si Gito itu udah kayak gitu tuh, Pak. Udah banyak pelanggan yang kecewa itu, sudah banyak ngadu sama saya itu, Pak. Ya, saya takutnya nanti mati juga gimana. Kalau kerja saya nggak bagus, ya buat apa saya minta mahal kan gitu? Ah, ya bayar sekarang. Berapa tadi? 200 lah. Saya cuman ada 150 cuman adanya. Gimana? 150? Iya. Bapak tetap berutang sama saya 50. Ah, ikhlasin aja 50 itu. Nah, nggak apa-apa lah, nggak apa-apa lah. Ganti kita jadi langganan ya. Oke. Nah, ini saya ambil uangnya ya. Ya, oke. Udah. Nanti kalau ada apa-apa, telepon saja lagi nanti ya. Oh, siap, siap. Oke, siap. Saya pergi dulu ya, Pak, ya. Oh, ya. Nanti kalau mati ditelepon ya. Aman. Nah, yaudah. Servis, servis, servis TV, servis parabola, servis, servis. Oh, iya, aman lu. Ah, lai macam suak mah. Baa, kawan? Belok lagi tu. Baa tu? Pai, ang pai, pai lah sinyal, eh. Sa iyo. Inyo alah paten kunci tu mah. Baliak belok ni Pak Boy. Ya, si Boy tu. Cek Pak Boy, awak kecek je, bu pandai bu je. Ma pandai bajalan tu, TV gitu je. Sia Boy? Pak Boy. Si Boy tu? Yo. Lah turun. Pandai bajalan sinyal lah tu je. Kabel ni mah usak pandai tu je. Lah turun. Untuang aja tu. Baiak bajalan tu, ado main band siko bar tiku ah. Ado main band tu mah. Ah, jadi tu sabi eh? Yo. Ado bubuan eh? Usak TV tinggai je. Oh, baitu cek aja wah, yo. Liek tak kawan tu, ado main-main dulu tu mah, ado majam sambar bola. Inyo nan santiang mah tu, tapi TV den dek cek, apa aja tu sakito tu ah, tukang itu, cek, nak pandai, cek, nak lah, tu balakak tangan ni karajo tu mah. Inyo tu, inyo pandai ilmu tu, ndak ado mambawa tu. Ah, tu lantai duit Padang ndak ado bawa ka main di tiku eh. Tibo tiku di salamen den aja caro sambar bola ko, den nasah sadonyo. Di TV den dinyo di Pak Boy, di TV den tu di gitar tu, pelok deh. Pelok deh? Ayo. Hari tu pas urang pulang, ilang sudah lah, lah, urang bawa sinyal itah. Dibayar badai ndak? Ari ma ado badai? Ko ma ado ke anu, Pak, ya? Ah, itu masalah itu nyo. Ah, tu kini di ma si Boy tu? Pai ye. Lah, dia bilang tu, pai ye leh. Ayo, iba aja tu, ah. Kok ndak den nak main-main tiku nak, mungkin indak sukses saya tu dah. Tarang den mancaliak TV den ilang tu, den urang pulang tu ilang-ilang sudah lah, hai. Ah, paniang den deh. Sibuk maliek TV pernah di Sabah ko. Iyolah, kawan, ngasih kawan promosi kawan lah. Biar tu si anu, ah, si Boy tu lah, apa Boy lu ah. Ah, turuik lah, eh. Iyo, den babubuan lah, lah malu den suai ah. Patuik lah, kurang langganan kini, urang agak eh dah. Talai langganan banyak urang. Iyo. Ado raso antaro tikung tu awak ni bubuan ilang kan tu. Cari lo, di ma ini bajau tu? Ayo, yo bajau salasai barang dah. Pril. Bos. Lai tahu anu, langgan ni lah banyak komplain kini dah. Sampai kinerja ni buruak, sampai urang mau. Ndak ada, Bos. Dari takana dulu, waktu ang tibo di Tiku ko, ado main-main dulu. Lo mau ini nggak? Mau kerja sama gua nggak? Mau lah, Bang. Bayar di Padang, di kampung gua. Nggak apa-apa lah. Katanya cewek-cewek Padang bagus-bagus ya, Bang. Ah, soal cewek gampang lah itu kan. Kini kamu mau nggak kerja? Mau, Bang. Saya kan, saya ini kan punya keahlian. Ya. Keahlian bagian bidang elektronik, saya ini, saya pintar. Ya. Daripada kamu kayak gini di kampung, kampung kamu ini kan. Ya. Ini kamu ikut sini ke kampung saya. Ke Padang. Ke Padang, ya. Terus nyampe di Padang, sini semuanya saya ajarin. Dari membetulkan TV, kulkas, semuanya lah yang berhubungan dengan elektronik, saya ajarin kamu. Ada. Saya bilang kan dulu, sini adalah orang bumbu-bumbuan loh. Nah. Lah banyak langganan pagi gara-gara bumbu-bumbuan dan. Nggak ada saya bilang tu, Bos. Kok ada orang, lah banyak, no, urang pegang dengan gua. Lah lagi langganan sapi dan lah, nak seperti urang lah, niko lah. Sapi ada gua anggota lah. Jadi, wah, anggota. Salah dengar, Bos, mungkin. Aduh, dah kini wah pasang ini, Kak. Samo ibarat kacang lepas kulik apa, Kak. Nah, kini itu urang, pion siko capek, ang. Waduh, waduh, dah, waduh.